Sahabat Nova, mungkin batuk berdahak bisa mengganggu kegiatan kita sehari-hari. Namun sebelum sahabat Nova mengkonsumsi obat dari dokter, ada beberapa bahan alami yang bisa kita manfaatkan untuk meredakan batuk berdahak. Bahan alami apa saja itu dapatkan informasinya di video ini. Tapi sebelum itu, like dulu video ini, subscribe YouTube channel Nova dan bunyikan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan video bermanfaat lainnya. Jika sahabat Nova sedang mengalami batuk berdahak, mungkin sahabat Nova akan segera mengobatinya dengan obat dari dokter atau yang dijual di pasaran. Namun sahabat Nova, ada beberapa bahan alami yang sebenarnya kita bisa konsumsi untuk meredakan batuk berdahak. Nah, batuk berdahak ini biasanya disebabkan oleh virus yang sama dengan flu dan tidak memerlukan penanganan khusus karena akan membaik ketika daya tahan tubuh kita menjadi lebih baik juga. Namun memang ada beberapa jenis batuk berdahak yang disebabkan karena bakteri. Nah, jika karena bakteri ini maka diperlukan antibiotik. Oleh karena itu, sahabat Nova pertama-tama bisa terlebih dahulu untuk meningkatkan daya tahan tubuh dengan mengkonsumsi beberapa jenis bahan alami ini yang bisa meredakan batuk. Yang pertama, kamu bisa mengkonsumsi madu. Kita tahu bahwa madu sangat baik untuk kesehatan kita. Kita bisa meredakan batuk berdahak dengan cara mengkonsumsi madu langsung sebelum tidur. Atau sahabat Nova bisa mencampurkan 2 sendok makan madu dengan teh hangat, atau sahabat Nova bisa mencampurnya saja dengan air putih biasa yang juga hangat. Sahabat Nova bisa mengkonsumsinya 2 kali sehari untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Namun sahabat Nova perlu memilah untuk memberikan madu kepada anak di bawah 12 tahun karena ada beberapa jenis madu yang tidak cocok dengan anak-anak. Oleh karena itu, jika untuk anak di bawah 12 tahun, pastikan sahabat Nova memilih madu yang tepat. Bahan alami yang kedua adalah jahe. Tentu sahabat Nova tidak asing lagi nih untuk memanfaatkan jahe agar meredakan rasa sakit di tenggorokan, khususnya batuk berdahak. Nah, kita bisa mengkonsumsi jahe ini secara langsung atau sahabat Nova bisa menambahkan sekitar 20-40 gram jahe ke dalam air panas yang dicampur dengan perasan lemon. Kemudian tunggulah kira-kira sampai air tersebut bisa hangat dan bisa kamu konsumsi. Lalu sahabat Nova bisa mengkonsumsinya untuk meredakan batuk berdahak. Bahan ketiga lainnya yang bisa kita manfaatkan adalah nenas. Ya, sahabat Nova bisa mengkonsumsi nenas untuk meredakan batuk berdahak. Karena nenas memiliki zat yang disebut dengan bromelain yang bisa membantu untuk meredakan batuk berdahak, khususnya untuk menghilangkan dahaknya. Nah, sahabat Nova, pastikan sahabat Nova mengkonsumsi nenas sampai ke bagian tengahnya, karena di sanalah paling banyak zat bromelain yang kita butuhkan. Meski begitu, sahabat Nova perlu mengetahui terlebih dahulu bahwa ada beberapa orang yang mungkin tidak cocok atau bahkan alergi dengan zat bromelain ini. Bahkan ada beberapa antibiotik yang berseberangan dengan zat bromelain. Oleh karena itu, ketika sahabat Nova mengkonsumsi nenas, pastikan untuk tidak meminum antibiotik lainnya, atau lebih baik sahabat Nova terlebih dahulu mengkonsultasikannya ke dokter. Yang keempat yang bisa kamu lakukan adalah kumur dengan air garam. Mungkin terlihat sepele, namun sebenarnya kumur dengan air garam ini bisa membantu meredakan rasa gatal di tenggorokan dan juga membersihkan bagian mulut. Kamu hanya perlu mencampur sekitar setengah sendok makan garam dengan 1 gelas air hangat, kemudian kumurlah sampai sahabat Nova menghabiskan 1 gelas tersebut. Pastikan ketika kumur, kamu menahan beberapa saat air di dalam mulut, namun jangan sampai tertelan ya sahabat Nova. Nah, cara yang terakhir yang bisa kita lakukan adalah dengan menghirup uap. Mungkin sahabat Nova mungkin tidak menyadari bahwa uap panas sebenarnya juga bisa membantu kita meredakan batuk berdahak. Caranya sangat mudah, sahabat Nova mungkin bisa mandi dengan air hangat yang kemudian akan ada uap yang bisa sahabat Nova hirup. Atau sahabat Nova mungkin bisa melakukan terapi mangkuk uap. Caranya sangat sederhana, kamu hanya perlu menyiapkan 1 mangkuk cukup besar yang kemudian diisi dengan air panas dan campurkan sedikit minyak esensial, misalnya eukaliptus atau rosemary. Nah, setelah itu sahabat Nova gunakanlah handuk atau selimut untuk menutupi bagian kepala sahabat Nova sehingga sahabat Nova bisa menghirup uap dari mangkuk air panas tadi. Jika terlalu panas, pastikan sahabat Nova menghentikannya sesaat hingga terasa lebih nyaman di kulit sahabat Nova.
Itu dia sahabat Nova, 5 cara yang bisa kita lakukan untuk meredakan batuk berdahak. Sahabat Nova bisa mencobanya sebelum mengkonsumsi obat dokter. Jika sahabat Nova punya cara lain, kamu bisa bagikan di kolom komentar. Dan jangan lupa like video ini, subscribe YouTube channel Nova, dan bunyikan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan video bermanfaat lainnya.